A thawh ṭhan ni a kan phanhtertu kan biakmi kan Pathian cungah lunglawmhnak le thangṭhatnak kan nei. Nihin ni caan ah amah biak awkah a ra khomi zumtu u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan lungthin, kan ruahnak, kan sining vialte i remh u silaw amah lei ah kan lungthin hoih u silaw amah thangṭhatnak hram kan thawk hna lai. Baibal caang kan rel lai. Sabbath ni cu aa lim cang i zarhkhat chung ni hmasa bik ni khuadei kate ah khin Mary Magdalene le a dang Mary kha thlan va zoh awkah khan an kal. Chikkhatte ah khin li aa hnin i Bawipa vancungmi pakhat vancung in a rung ṭum i thlaankhar kha a thawn i a cungah khan a ṭhu. A mui cu nimtlau bantuk a si i a hnipuan cu hawhra bantukin an rang. Ralveng pawl cu an thin a phang tuk hringhran i a therh hna i mithi bantukin an um. Vancungmi nih khan nu cu a thawh hna i, Nan thinphang hrimhrim hlah u. Vailamtahnak thing i khenhchihmi Jesuh nan kawl kha ka hngalh. Amah cu hika ah hin a um ti lo. A chim bantuk te khan a tho cang. Ra u law an chiahnak hmun hi rak zoh hmanh u. Cucaah khulrang in va kal u law a zultu hna kha thihnak in thawhter a si cang i atu cu nan hmaiah Galilee ram ah a rak kal chung cang. Khika ah nan va hmuh lai tiah va chim hna u. Cun kan chimhmi hna hi philh hlah u tiah a ti hna. Cucaah i hnawhhnam ngaiin thlan khan an kir, an thin a phang pah, an i lawm pah i a zultu hna va chimh awkah khan an le. Jesuh nih duak tiah a vun tawn hna i, nan sinah daihnak um ko seh, a ti hna. Amah cu an hun zuanhnawh i a ke an i tlaih i an biak. Jesuh nih cun nan thinphang hlah u, ka unau pawl kha Galilee ah va kal u tiah va chim hna u, khika ah an ka hmuh lai tiah a ti hna. Hramthawk thlacamnak caan si lai. Pathian sinah thlacam hna usih. Dawtu ka Pa, na fale zarkhat chung kan tlun kan nunnak kan lamthluan vialte lakah Bawipa nangmah na kan hruai i na thawhṭhan ni sunglawi zongah Bawipa nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan duh na kan sianh ṭhan caah Bawipa kan i lawm tuk hringhran ko. Ka Pa, ka Pathian nungtu ah Bawipa nangmah thangṭhannak, nangmah biaknak, Bawipa caan kan thawk cang lai. Bawipa ka Pathian nu nangmah nih rak kan umpi hram ko. Nangmah kan i sawm, na Thiang Thlarau in Bawipa pumpak pakhat cio nangmah nih Bawipa rak kan umpi hram law. Ka Pa pakhat cio caan kan hmannak cungah zong ah siseh Bawipa nangmah nih nangmah lila tu ra phuang hram law ka Pa Kan tuah kan sermi vialte hi Bawipa nangmah na sunparnak lawnglawng ah si dih hram seh. Ka Pa nangmah nih sunparnak co dih hram ko. Ka Pa kan lungthin dihlak in Bawipa nangmah kan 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 i thangṭhat i Bawipa nangmah lawnglawng kha kan i ruat i nangmah lawnglawng kha Bawipa ka Pathian nu kan nunnak dihlak in Bawipa nangmah sinah kan pek khawh nakhnga Bawipa nangmah nih Bawipa ka Pathian kan umpi hram ko. Nangmah lawnglawng kan i sawm a si. Ka Pathian um Bawipa kan chan kan thok cang lai. A hram thok in a lai dong tiang Bawipa nangmah nih kan umpi hram ko sawh. Kan chan kan sin kan zeizong vialte cu Bawipa nangmah na kut thiang chungah chan ṭhan in a kan khamtu Bawi Jesuh Khrih min thla cang ka Pa le ka Pathian nung. Kan zapite kan dir lai i prayer and worship sawmnak caah kan kut kan bengh hna lai. Hallelujah. Hallelujah. Hi bantuk e thawh ni ṭhan zong dam lawm tein kan phak tu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun atu cu kan pawngkam ummi kha Happy Easter tiah kan ti ta hna lai. Happy Easter. Happy Easter. Okay. Happy Easter. Happy Easter. Amen. Tuni ah khan kan Bawipa Jesuh cu thihnak vialte a tei i kan sualnak vialte kha a kalpi dih i. tuni ah tho ṭhan cang. Amen. Cucaah cun tunai kha hramthawk thlacam Jason nih a kan campiak cang ko nain kan dihlak in tu cu Bawipa sinah khan lawmhnak bia kan chim ta hna lai. Lawmhnak bia kan chim lai i cun music nih khan kan kalpi lai aa lem cang timi in hlathiang kan sa te hna lai mu. Kan dihlak in hallelujah voi khat kan au lai i Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim hna lai. Hallelujah, hallelujah, Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Na fale Bawipa, na kan dawt tuk hringhran. Hi bantuk Bawipa na nih thaw nih ṭhan. Ni sunglawi zong Bawipa dam te Bawipa phak kan chan ṭha kan pek cak kan i lawm tuk hringhran. Na fale Bawipa, na sapa kan si Bawipa. Bawipa nangmah lawng Bawipa kan i bochan Bawipa. Tuni caan ah Bawipa luatnak na kan pek Bawipa. Kan sualnak na kalpi dih cang Bawipa. Kan sualnak na kan ngaihthiam i Bawipa. Kanmah nih kan inn hnga dingmi Bawipa. Tuarnak vialte Bawipa nangmah nih in dih cang. Nangmah nih Bawipa damnak na kan pek cang ca Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Bawipa tuni kan tuahsernak vialte hi zong Bawipa nangmah na sunparnak ca tu si ko seh. Ka Pa kan i lawm tuk hringhran. Tuni Bawipa na thiang kan sak laimi vialte siseh Bawipa. Bawipa na thawngṭha kan phun lai mi vialte zong ka Pa nangmah na sunparnak ca tu si ko seh tiah na sak thla kan cam. Ka Pa kan i lawm tuk hringhran. Zing ni ceu a chuah bangin na dawtnak kei ca dong bal lo. Na dawtnak nih ka nun a kulh. Na dawtnak nih ka nun a Sualphawtnak zong a um ti lo. Sualphawtnak zong a um ti lo. Sualnak na la miding ah na ka ser. Nang ta ka si, a sung bik thisen thawngin. Tuahsernak nih a tlin kho lo. Kan ṭhu dih hna lai. Caanṭha a kan pe i nundamnak thluachuah he lam a kan hruaitu kan Pathian hmasa bik ah a min thiang thangṭhat um ko seh. Nihin hi Pathian velngeihnak thar tein kan hmuh ṭhannak ni si. Cucaah hi bantuk ni ah hin cun hrial awk a ṭha lomi tete um ahcun zeiti awk ṭha? Nain hrial khawh awk a ṭhami vialte nih cun caan sunglawi taktak a si. Hngelhchunnak pakhat a si tikah biakinn chung ah kan phanh khawh hi fakpi in Pathian nih a kan dawtnak i theihter ṭhannak zong a si caah biakinn khat ṭhipṭhep tein kan phanmi hi Pathian nih pumpak chungkhar cio ah lam kan hruai caah si timi kha fiang tein kan hmuh caah kan alawm. Nihin ni ah hin kanmah Khrihfabu full member si loin ti lengle kan hoi kan kawm si hna seh, kan u kan nau hna, cun voikhatnak a kan pumpi mi kan um si ahcun kan ṭhutnak hmun te khan rak kan dirpiak u law Khrihfabu nih ṭha tein kan ti khawh tawk te kut pe bek nak in kan in conglawmh hna lai. Mah hi kan dihlak tein kanmah member ma kan si dih ko ti awk khi kan um. Ziah ti ahcun hi zat minung kan phan khawh hi Pathian thluachuah a si. Jesuh Khrih thawhṭhannak cu an chim cio bantukin atu hi si ti lo. Zingka nan hngilh lio ah khan a tho i a kai cang, ahohmanh an hmu manh lo. Cucaah cun mitku thut tuk te hna hi a ṭhatnak a tampi lak ah a ṭhat lonak kan rak um ve. Cucaah hmailei ahcun thazaang kan chuah cio hna lai, thla kan cam cio lai. Nihin kum kan tuahmi nak hmai kum le zeidah kan tuah deuh lai timi kha kan suttung piak kan i chiah deuh lai. Khrihfabu cu a ṭhawng i an nung a dammi a si kha aho paoh nih duhmi a si. A ṭhawnnak a ruang cu Jesuh Khrih nih a nunnak pek, a thisen in cawk Jesuh Khrih Khrihfabu si. Cu chungah cun rianṭuannak tampi um i cheuhra cheukhat peknak in siseh, cun mission rianṭuannak in thawhlawm peknak in lawmman peknak in a kalmi si tikah a ṭhawng. Khakha vialte kha nihin a rak pummi member vialte nan pekmi si. Kan a lawm taktak timi kha thar te in vun chimh ṭhan ka duh. A dam lomi kan kan rianṭuan hawi Pu Phun Lui zong a dam lawng si lo biakinn dam te rak phan kho. Cun kan hawi kan inn pawng le chungkhar hna zong ah a dam lomi te an um si ahcun thlacam i cah cio hna usih. Theih awk a ṭha ko tiah ka ruahmi thawngthanhnak ah kan ṭil kho ti lo. Kan member chungah thong a tlami an um caah thong a tlami ca zong kha thlacam piak hna, thlacam kha philh hna hlah usih tim te kha langh than ka duhmi si. Atu ka chim dingmi hi thawngthanhnak a rak si lai lo. Theihter ṭhannak kan philh sual khi ahcun a ṭha lo timi pakhat um caah hmaizarh chung kha crusade a si cang lai. Tuzarh in thlacamnak in tuanpi ah ngeih si cang. Pekchanhnak bawm kan timi kha lengah kan chiah lai. Zan fatin te crusade a rak kaimi paohpaoh nih ka kha pekchanhnak bawm a lengah khan nan chiah lai, kan chiah cio lai. Aho paohpaoh nih a tlawmtlam ti lo. Kha kha mission riantuan ah kan hman lai. Khat in kan chim ahcun mission budget ah a kal lai. Cucaah Pathian nih dam nun damnak a kan pek i ṭhawnnak kan pek, crusade dam tein kan phanh khawh si ahcun cute cu cute te cu philh lo dingah thawngthanh si loin remind tu kha kan tuah duhnak si. Cun nihin hi biahalnak tampi kan tong, kan chungkhar in siseh, kan fale te dangdang in nihin hi ei um lai maw ti si. Pathian zangfahnak thawng tein ei um lai lo. A ruang cu Pathian bia tu khim deuh in kan ei lai. Crusade kan tuah tik zongah zarhteni cawnnak um lai, ei um lai lo. Pathian bia khim te kan ei lai. Kan tin tikah khan Pathian bia khim deuh in tin kan ruah kan ruah chanmi a si tikah khan ti. Cun rawl ul bal lomi hna kan um sual si ahcun kha ni te kha can ṭha i lak hna usih, kanmah caah chungkhar caah tim te kha caah zeihmanh ei le din ah hin thazaang a chuahmi Khrihfabu si kan duh lo nain ei lo cu ka chim duhmi cu ei ei nak dinnak kha can a tampi kha a kal caah a tlawm bik na cheu kal cu a tuah tawn khan um caah nihin hi siseh hmaizarh crusade zong hi ei um lai lo, din ti tu cu lakphak coffee ti bantuk cu um lai din can te ah khan tim te kha a tawi fiannak tein bahalnak tete a tam caah vun fianh ta ka duhmi si. Nihin a rak pum khomi nan lak kan lawm. Cun a bik in hla kan hruaitu hna kan fa kan nau le an si, kan lawm taktak. Ṭha tein nan i pekchan i ṭha tein thlacam bu nan tuahmi thil vialte nih nan nu le nan pa le Khrihfabu vialte kha kan thinlung chungah cu hla nih cun fakpin rian tuan tikah kan lawm taktak timi kha vun chimh ṭhan kan duhmi hna si. Cu lawng si lo, music lei zong kha a ruang te a kal tikah cu a nuam, kan hna a ṭha a nuam cuti a kal tikah cun kan hna chung zongah kan thinlung rian a tunmi te kha tampi um. Khika le media team nih zong kan lawm taktak si duhsah duhsah tein a ṭhang lengmang mi kan si. Kan derthawmnak te ah khan i sawh le i muih thi loin i zuan hnawh hna usih. Pakhat le pakhat i bawm hna usih timi kha hika hmun te zong nawl ṭhan kan in duh hna. A donghnak ah CE zahanzan an tuahmi thil nan theih dihmi si. Damte kan um si ahcun hmai kum hrawng hang hrawng cu patient worship team hmanh hi team li team nga ah khan a dir khawh dawh mi Khrihfabu ah kan cang kho men cang. A ruang cu ning le cang deuh in duhsah duhsah tein kan rak ṭhan tikah zahanzan kha anmah nih kan hruai tikah zeitluk in dah ṭhat zeitluk in dah an pe timi kha cun Khrihfabu tachuah si mah kha nu le pa thla nan camnak thawng si riantuantu vialte nan pe i thla nan cam caah si. Pathian riantuannak cu phukphak tiin me bantukin a tlak can um ko na tein a tam deuh cu thlacamnak kha ṭhawng deuh ko hna usih lungsau tein Khrihfabu duhsah tein kan kal ko lai timi hi toifiannak tein lawmhnak bia chim ka duhmi si. Nihin ni ah hin kan pastor pan thawngtha kan chim ding mi hi thawhthan nan kha si. Nihin ni ah zan tu zing kha a phan kho deuh lomi nan um live stream kan thla lo. Nihin cu a sunglawi mi ni taktak si tikah kan pongkam ningcang tein Pathian bia direct tein kan theih khawhnak hnga ding cah kan pum i pe hna usih. Pong le kam hnahnok kan hnahnoknak a petu kan si lo ding kha kan i zuam lai. Ziah ti si ahcun can te lawng si lai. Can te chungah Pathian bia Jesuh Khrih a thawhthannak hi a zum lomi tampi lakah a tho than ko timi kan ca a tho ko a thi a chuak ko an hrem ko a tho than ko timi hrimhrim a phup kha cheukhat nih kan tuah kho lo. A tuah kho tampi nan um lai. Bible can nan nan vai vuan dih lai. Nihin a tho than ko a nung ko a rak tum than ko lai timi thawngtha bia kan theih hnga ding hi or i or hna usih tim te kha a donghnak ah thawngtha chimtu le mipi le Khrihfabu caah te kha kan dihlak tein thlacam bu tein hngah hna usih. Thlacam bu tein lungsau tein hngahmi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak he an ṭin timi hi Jerusalem i kan Bawipa Jesuh Khrih a rak cah hna i hngah u ka rak tum hlan tiang hngah u ti bantuk kha nihin bantuk hi kan cah caan ṭha taktak si timi hi toifiannak tein vun chimh ka duhmi si. Kan herh sualmi te a um si ahcun thawngthanhnak Viber chungah khan update kan rak tuah than te lai. Cun hi bantuk tein kalak te ah connection a that lonak caan te um tikah khan pakhat le pakhat kha thong i hal hna usih update kan rak tuah than lengmang lai. Kan program vialte cu amah khi bupi Viber chungah khan tam deuh cu um ko caah tu hi tan atu atu ning kan kal ning te hin kan kal chung rih ko lai i tlamtlin lonak te um si ahcun cu tikah a tik le cu a can tikah khan ṭha deuh le rem deuh in update tuah khawh kan i zuam cio lai. Nan dihlak cungah thawhṭhannak ka chuah um ko seh. Kan fale hlathiang a kan sakpiakmi a ṭha taktak. Bawipa cu kan lei ah a dir i kan sualnak a kan dohpiak timi kha a si. Kan Bawipa kan Pathian si tinak kha si. Hlathiang a kan sakpiakmi cungah kan i lawm i kan dihlak in kan dir hna lai. Pathian thangṭhatnak hla kan sa ṭi hna lai. Chan chungah nang na um, Jesuh ka khamtu, na thaw lai ni na ngan, Jesuh ka bawi. Thlan chungin Jesuh a tho, lianhngannak in ral kha tei hna. Mithi khua i thihnak teitu bawi a tho, a mi pen awk ah khan a zungzal a nung. A tho cang, a tho cang, Hallelujah, a tho cang. An ha a ṭhahnem lo, Jesuh ka khamtu, thlan kha an phih fawn ko, Jesuh ka bawi. Thlan chungin Jesuh a tho, lianhngannak in ral kha tei hna. Mithi khua i thihnak teitu bawi a tho, a mi pen awk ah khan a zungzal a nung. A tho cang, a tho cang, Hallelujah, a tho cang. Thih nih an tlai kho lo, Jesuh ka khamtu, thihnak kha na hrawh cang, Jesuh ka bawi. Thlan chungin Jesuh a tho, lianhngannak in ral kha tei hna. Mithi khua i thihnak teitu bawi a tho, a mi pen awk ah khan a zungzal a nung. A tho cang, a tho cang, Hallelujah, a tho cang. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Dihlak kan ṭhu hna lai. Thla cam hna usih. Hallelujah, hallelujah. Dawt le vel ngei in khatmi kan Bawipa le kan Pathian. Bawipa tu zing ne khaseu do, Bawipa na thawh ṭhan zing ze chun zong ah hin Bawipa. Dam le lawm tein Bawipa IMBC Khrihfabu chungkhar Bawipa dam le lawm tein na kan zohkhenh in ngeichiam thi tlanak vialte zong na kan tlaihpiak i Bawipa, Bawipa thi le lo zong na kan tlaihpiak. Damnak nunnak lawmnak thluachuah na kan pek, van thluachuah vawlei thluachuah na kan coter ka Pa na ṭha tuk e. Ka Pathian no kan i lawmnak vialte he ka Pa nangmah tu ni sunparnak ṭha co ko law nangmah tu nih kan kilveng zungzal ko. Kanmah te i kilveng khomi kan si lo. Ka Pathian nung pawcawmnak kawhhawnnak rian kan ṭuannak ah siseh, a ṭuan rih lomi ca zongah siseh, ka Pathian nung an herh an baumi innchungkhar ah Bawipa an chambaunak vialte hna zong hi ka Pa theihpiak hna law nangmah tu nih kilveng hna law zohkhenh hna law pawcawmnak kawhhawlnak ṭha zong thluachuahnak na pek hna lai i cu ti cun Bawipa nangmah hmai ah Bawipa kut le thlarau in siseh Bawipa zeizong vialte in Bawipa lawmnak bia an chim khawh ve nakhnga ca zong a thla ka cam. Ka Pathian rianṭuanmi zong nih Bawipa na thluachuah kan co i ka Pa kan pawcawmnak kan kawhhawnnak ah siseh ka Pathian nung kan innchungkhar zong ah siseh hnangam dai le lawm tein Bawipa khua kan sakter hram ko. Thluachuah na kan pekmi chungin Bawipa hi thawhlawm te hi Bawipa cheuhra cheukhat in siseh thawhlawm in siseh Bawipa nangmah hmai ah tlawmte kan i pe. Ka Pathian nung minung peknak men zong a si ko lai nangmah tu nih kan theihpiak thiam lo Bawipa hi thawhlawm te zong hin Bawipa kutke tampi ngei i thlarau ca zong ah siseh nangmah na ram kaunak ca zong ah thluachuahnak kan pek piak nong nangmah tu nih rian kan tuan piak hram ko. Kan nunnak dihlak na kut thiang chung kan chan khamtu Jesuh min in thla ka cam si Pathian. Amen. Hello. Thaizing ka nun zei kan lawh lai hngal lo. A fiang lomi nunnak lamthluan kan zul. Rawhnak buainak lawng a tam vawlei ah. Tlaihchan awk a ṭha lomi vawlei, a hmun lomi leicung nuamhnak hna hi hmaipannak cu ṭahnak nih a zulh ṭheo. Siseh Bawipa na dawtnak hi ka hngal ko. Na kut chung ka um caah na ngam. Vailam ah misual kei ca nunnak pek in Hling luchin an chin nak ah fei an chum. Cu bantuk duhnak hi lei ah a um lo. Duhdin lonak lei sihmanhseh ka lawmnak a tling. Aupi lai khamtu ka ngai mi vialte teinak seh. Thangṭhat lai ka khamtu Bawi zungzal in zungzal tiang. Misual misual si ko man ni. Bawipa ka lawm, thluachuah rel cawk lo i na ka hruai, na ka kaltak bal lo. Zumhawktlak na sinak cu lianngan hringhran. Na velngeihnak cu kei caah za. Vailam ah misual kei ca nunnak pek in hling luchin. Chin an chin nak ah fei an chun. Cu bantuk dawtnak hi lei ah a um lo. Duhtin lonak lei sihmanhseh ka lawmnak a tling. Lai khamtu ka ngeih mi vialte thei hna seh. Ka khamtu ka thang lai zungzal in zungzal tiang. Misual bik mi keimah nunnak pek tiang i a ka dawt zei ngei lo si ko aning poi lo tu. Vailam ah misual kei ca nunnak pek in hling luchin an chun nak ah fei an chun. Cu bantuk dawtnak hi lei ah a um lo. Duhtin lonak lei sihmanhseh ka lawmnak a tling ko lai khamtu. Lai ka khamtu Misual bik mi keimah men nunnak pek tiang i a ka dawt zei ngei lo si ko ni huai lo lo tu zei ngei lo si ko hmanh ni a poi lo dawtu ka ngei. Hello. Thla kan cam hna lai. Nihin ni thiang ni na thawhṭhan ni ah na fale nangmah bia awk le thangṭhat awkah a rak chuak khomi zumtu kan dihlak cungah na thluachuahnak um ko seh. Hmailei zongah nangmah an bia i an thangṭhat khomi na fale kan si khawh zungzal nakhnga nangmah nih thiangthlar lam kan hruai law kan umpi hram ko. ISBC Khrihfabu zong ka pa kum khat hnu kum khat lam na kan hruai i kum riat chung dam le lawm tein lam na kan hruai caah ka pa cung kan i lawm tuk. Nangmah thawng in a si. Lam na kan hruaimi kan zoh tikah ka pa lam kip in duhsah duhsah tein kan ṭhanmi kan hmuh tik zongah na cungah kan i lawm tuk. Hmailei zongah na thiang thlarau lam kan hruai law hi bantuk te hin a lam kip in kan ṭhan khawh chinchin nakhnga nangmah nih thiang thlarau in lam kan hruai ko. Ka pa cu lawng si loin kan Khrihfabu chung in a lam domi hna zong an um lai. A dam lomi hna zong nih damnak an hmuh i thong a tlami hna zong nih luatnak an hmuh i luatnak le damnak an hmuh tik zong an hmaika ah lunglawmhnak bia a chim khomi na fale an rak si khawh cio nakhnga nangmah nih thiang thlarau lam hruai hna law umpi hram ko hna. Ka pa cu lawng si lo ISBC Khrihfabu nih siang kan kaitermi hna Ṭial Sung Eng le Ṭhabik Lian ca zong thla kan cam. Nangmah nih an siang kainak cu ngandamnak pe hna law, nangmah nih thiang thlarau in umpi hna law, an siang nan kaimi zong hi ka pa pehzul tein an kai khawh i a dih dongh tiang ṭha tein an kai khawh nakhnga nangmah nih thiang thlarau lam hruai hna law, umpi hram ko hna. An ca thla kan campiak hna. ISBC nih mission kan thlahmi hna ka pa Reverend Zaherh Thang caah siseh, Reverend Roland caah siseh, nangmah nih thiang thlarau lam hruai hna law umpi hram ko hna. Na thawngṭha bia phuannak cung hin ka pa zum lotu hna sinah na thawngṭha bia an phuan tik harnak tampi an tong ko lai. Ka pa na harnak hin chung hin ka pa khamh hna law, nangmah thawngṭha bia cu a phuang kho le aupi kho chinchin mi an si i na thawngṭha bia an phuannak cung zong nih ngandamnak pe hna law, nangmah nih thiang thlarau lam hruai hram ko hna. An hmur an ka an leidang nangmah nih van hmang chin ko hna. An ca thla kan campiak hna. Ka pa cu lawng si loin SC USA ca zong thla kan cam. SC buriat chung ummi hna zong anmah le an Khrihfabu cung cio ah ka pa na alam kip in an ṭhan khawh cio nakhnga nangmah nih lam hruai hna law umpi hram ko hna. SC hruaitu vialte hna ca zong thla kan cam. Nangmah nih lam hruai hna law umpi hna law hi hruaitu na thimmi hna hi ka pa nangmah na thimmi hna an si. Ka pa na ram kauhnak caah miphun caah ka pa rian a ṭuan kho chinchin mi na fale an si khawh nakhnga a hmurka an leidang nangmah pe hna law ngandamnak pe hram ko hna. An caah thla kan campiak hna. Ka pa cu lawng si loin kan Kawlram ca zong thla kan cam. Kan Kawlrampi zong hin ka pa zo ahcun ngaihchiat tuk hringhran. Hi ralkap uknak hin ka pa luatnak a rauh hlan hrimhrim ah luatnak kan hmuh khawh nakhnga nangmah na kut thiang chung kan ap. Nihin ni caan ah kan Kawlram cu ka pa kahnak le tuk nakin ka pa khat ka pan hin ni caan na biakinn thiang chung na thawh ṭhan ni hna ah ka pa nangmah theih hngalh thangṭhat na biakinn thiang chung a duh ko nain thangṭhat kho lomi hna zong tampi an um. Ka pa tlikzam in pa nan um sihmanhsehlaw ka pa nangmah nih umpi hna law lamhruai hna law ei din awk seh an herh an baumi vialte zong nangmah thluachuahnak pe hna law ka pa nangmah nih ka pa ral an zamnak cung zongah nangmah nih huppheng ko hna. An caah thla kan campiak hna. Ka pa cu lawng si lo US rampi ca zong thla kan cam. US rampi zong hi ka pa ramkip miphun kip kan i cawh umnak hmun a si. Ka pa nangmah nih hi ramkip hmun kip miphun kip kan umnak hmun ah hin ka pa nangmah an thei hngal lomi hna zong tampi an um. An theimi hna zong an um. Amah an thei hngal lomi hna zong nih ka pa Jesuh cu ka khamhtu le ka Bawipa si tiin a ṭhawngmi Pathian si a nungmi Pathian si ti an i thengthak i an theih hngal nakhnga ka pa nangmah nih na thiang thla lam hruai hna law umpi hram ko hna. Hruaitu upa na thimmi hna zong ka pa nangmah nih a thimmi hna an si. Me petu le a thimtu cu mipi si hmanh hna sehlaw ka pa a thimtu taktak cu ka pa nangmah na si. Nangmah nih lam hruai hna law umpi hna law ka pa nangmah theih bu tein ram a hruaimi an si. Nangmah ṭihzah bu tein nangmah mithmai zoh bu tein ram a hruai kho chinchin mi an si i ram an hruainak cung zong nih ngandamnak pe hna law nangmah nih thiang thlarau ram hruai ko hna. An ca thla kan campiak hna. Ka pa kan thlacam ah nak tlamtling le lo a tlamtlinter kho tu cu ka pa nang si. Zeizong vialte tuah kho tu cu nang na si. Kan thlacam au nak hi ka pa tlawmte hmanh sehlaw kan chim rel khawh lomi zong tampi um lai. Nangmah nih thlachuahnak kan pek hram ko. Kan caan vial tang rihmi na kut thiang chung kan ap. A kan khamhtu Jesuh min in bochan kan hal ka pa le ka Pathian. Amen. Blessed Easter Sunday. Blessed kan i ziak deuh lo ti ko u. Nihin kha kan Pu Trump nih Happy Easter tiah a Facebook ah a tar ve. He is risen tiah a tar i tamada vialte lak ah vawlei bia chim kan chim ahcun thlarau le in duh a nung cem tamada a si ko. He is risen ti bakin ca a tial ve Pathian bia bak in a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh nih nan herh ning cio in in tong dih ko hna seh. Hi bantukin nundamnak kan zangfahtu kan Pathian si caah min sunglawi chin ko seh. ISBC chungtel kan dihlak khuahlum kan si ah state dangdang ah kanmah le rian in a ummi kan si ah kan umnak hmun cio paoh ah kan Bawipa Jesuh nih a kan umpi ko i kan lei ah a ṭan peng caah kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin a thawhṭhan ni te zong ah hin thoṭhan Jesuh nih cun in tong cio hna sehlaw in umpi hna sehlaw nan herh ning cio in khua in khan piak ko hna seh. Tute kha ISBC choir nih a tho cang thlan cu an congh len ko thlan cu an congh len ko na tein san a tlai lo thlan khor chungin a tho cang tiah thawngṭha biatak a kan chim i ISBC mino vialte kan Bawipa Jesuh a tho ṭhanmi siangpahrang nih lanaute bantukin cit chin lengmang ko hna sehlaw a sunparnak ca hmang chin lengmang ko hna seh. Si dawtmi hna a sunglawi tuk nihin chan kan phanmi hi minung in kan phan khawhmi si loin a zangfahnak le a dawtnak le a velngeihnak thawngin a si. Hi zat ISBC sanctuary chung i kan um khawhmi hi a sunglawi tuk lo mei? Rak phan kho lomi, rak phan duh lomi zong zeimawzat an um ko hnga. Sihmanhsehlaw phu lo tok loin na sual lo tiah biakhiah piakmi kan si i cu ticun hi hmun te ah kan rak phanh khawh ciomi hi a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh a tho ṭhanmi kan siangpahrang kha kan thinlung dihlak in ruat hna u sih. Siseh, nihin thawhṭhan ni ah Pathian bia kan i hrawm dingmi cacang Johan a ngan 11 a hme 25 25 in Johan a ngan 11 a hme 25 in 26 tiang kha kan rel law te lai. 25 in hi cun keimah nih 25 tiang lawng kha ka ṭial i 26 tiang kha kan rel te kan rel lai. Siseh, kan dihlak tein hi cathiang te hi rel ṭi dingah kan dir hna hna lai. Kan dihlak tein kan rel ṭi lai kha kan i manh hna maw? Kan i manh ahcun rel ṭi hna usih. Khat hnih thum. Jesuh nih Martha cu keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Keimah a ka zummi paoh cu a thih hmanh thi sehlaw a nung lai. Cun ahohmanh a nung i keimah kha a ka zummi cu an thi bal lai lo. Hihi na zum maw tiah a ti. A than Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Zapei peng Bawipa conglawmh hna u sih. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Cun cangkhat ka vun nolh ṭhan, ka vun rel chap lai. Cangkhat kuat khat Peter a ngan pakhat kuat khat Peter a ngan pakhat a hme pathum in pali tiang kuat khat Peter a ngan pakhat a hme pathum kha tuzing ah ni thaizing ah Viber ah ka rak thlahmi kha si. Devotion ka tuah hnu ah khate kha ka rak thlahmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian le a Pa cu lawm ko u sih. Zeicahtiah a zaangfahnak a nganmi ruangah kannih cu Jesuh Khrih thihnak in a thawhternak khan nunnak thar a kan pek. Cucaah kannih cu zumhnak nung in kan khat i Pathian nih a mi hna caah a chiahmi thluachuah van luhnak tampi cu co awkah kan i ruahchan. Cu thluachuahnak cu a thu a man kho lomi le a ziam kho lomi an si i Pathian nih vancung ah khin an chiahpiak hna. Pathian nih vancung ah khin an chiahpiak hna. A thar in a biathiang kan relmi kan Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Si hla in bawmtu ding ah Lian Nu kan sawm lai i hla satu ding le bawmtu Thiang Thlarau zapei beng in sawm ta hna u sih. for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne. We crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up. Jesus, Son of God, the darling of heaven crucified, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne. We crown you now with many crowns. You reign victorious, high and lifted up. Jesus, Son of God, the treasure of heaven, crucified, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb, high and lifted up. Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa, na vailamtah na putmi le ka sualnak, Ka ningzahnak vialte na phurhmi cungah kai lawm, nai tlak ko. Ka sualnak phorh ding lawng si loin van ah na bawi ṭhutdan ah ṭhut ṭhan ding kha nai tlak ko tiah thawngṭha kan theihmi Bawipa nih a than thluah kan chuahpiak seh law fanu zong a sunparnak ah caam hmang chin ko seh. Siseh, Jesuh cu thawhṭhannak le nunnak a si tiin Pathian bia kan i hrawm ṭi hna lai. Jesuh cu thawhṭhannak le nunnak a si. Aho ka hmanh in chim loin amah a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh kaa chuak bia a si. A zultu hna nih an chimmi zong si lo i Farasi hna nih an chimmi zong si lo i Sadusi hna nih an chimmi zong si lo i Rom cozah Caesars a si ah a kutang i hruaitu Pilate a si ah mi zei mi zei hmanh nih an chim lo. Zakhat ah zakhat Pathian a si i zakhat ah zakhat minung a si. Dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi minung le in thi ai cawhmi pakhat hmanh um lo DNA minung DNA ai tel lomi Pathian DNA a ngeimi Pathian DNA in a rungmi a rami kan Bawipa Jesuh ka chung chuak bia si. Hallelujah! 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 Ni thaizing kha Bawipa nih a kan zangfah i sunrise service ah hika hmun ah a rak phan khomi te kha nu le pa zeimawzat kan si. Kha khan Bawipa nih khuaruahhar in bia a kan thlahpiak cang. I hmailei ahcun mino tete zong kan mino kan si lio ah sunrise service sanctuary ah si loin in the wood ramlak ah thingtang ah a kan pumhpi. Senthang lei khua lei kha vun tuak ulaw zeimawzat khua lei in a rami mithlam a cuanter khomi nan um rih lai. Vun cuanter hmanh ulaw hi ti bantuk in electricity a um lo. Zeidah kan hman? Lem. Lem chungah oil kan rong i kerosene kan rong i cuti te cun pakhat le pakhat zong ṭha kan i hmu kho lo. Cantlaitu nih Bible a rel tikah lem tein a rel. Cun thawngṭha chimtu nih Bible a rel tikah lem tein a rel. Cuticun ramlak ah pei sunrise service sunglawi ngai in kan rak hman cu mino te kan sinak in kan i ngai taktak khakha kan i ngaih taktak. Atu chan bantuk in phone ah alarm set ding zong a um lo. Ar a khuan bak in kan tho. Ar a khuang bak in kan tho oi kan kal ko. Cucaah hmaikum hi nak in ni thaizing nak in sunglawi deuh in Bawipa nih caan hman khawhnak nun damnak kan zangfah ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cu tikah khan cun tampi in a bik in mino pawl kha kha zing te sunrise service can hman zing te kha cu thlu lama in i hngilh si ti lo in kan tho ve cang hna lai mu. Kan Bawipa Jesuh kan caah thlan thihnak le hell tein a thawh ṭhan zing cu pei si cu si ko lo maw? Si kan Bawipa Jesuh a thawh ṭhan zing a sunglawi tukmi thawh ṭhan zing a kaa chung chuak bia a si i Jesuh cu thawh ṭhannak le nunnak a si. Siseh next ah biamhai ṭhi ah khan vun kal tuah hna usih. Ka ṭial ciami kha vun zoh ko u law rel rel khawh zat nan vun rel mat ko lai. Jesuh thihnak le thawhṭhannak hi Khrihfa zumhnak a biapi taktakmi a si. Phundang in the death and resurrection of Jesus Christ is the foundation of Christianity, the foundation of Christian belief. Had it not been the death and resurrection of Jesus Christ, there would be no Christianity, there would be no preaching, there will be no Christians. Jesuh kha thi hlah seh, tho ṭhan hlah seh law, Khrihfa timi Khrihfa biaknak zong um hnga lo i thawngṭha chim zong a um hnga lo. Cucaah a thihnak le a thawhṭhannak hi kannih Khrihfa kan zumhnak a hrampi a foundation pi a si. Hallelujah. a foundation pi si. Cucaah dawtmi kan foundation hi kan Bawipa Jesuh si ti hi philh hrimhrim hlah usih. It is not our Senthang culture. It is not our Chin culture. It is not American culture. It is not Western culture. It is not Greek philosophy. It is not Judaism. It is Jesus' death and resurrection. He himself is the foundation of our Christian belief. Hallelujah. He himself is the foundation of our life. On whom, on this rock, who is risen from death, who has conquered death, grave, and hell. We have been founded. We have been founded firmly, and therefore we are called the Church of Jesus Christ. Hallelujah. Ai lo mi pei ming Bawipa thangthat hna usih. Jesuh thawhṭhannak lo in cun kan zumhnak hi pakpalawng a si hnga. Kan zumhnak hi pakpalawng a si hnga. Oh, sangtin uk nih chimmi tialmi a lo. But it is a biblical basis. Bible ah cherhchan a um. Bible ah cherhchan cu kuatkhat Korin a ngan 15. It is called the resurrection chapter. 1 Corinthians chapter 15 is called the resurrection chapter. Thawhṭhannak chapter tiah auhmi kuatkhat Korin a ngan 15 nan dihlak in rak rel te u. Dusa tein rak rel u. Zeitluk in a biapit i a sunlawi kha kan zumhnak hi pakpalawng a si hnga. Mi van chia taktak, zangfah awk a tlak taktak mi kan si hnga. We will be the most pathetic, pitiable people on the earth, on the face of the earth, had it not been resurrection. Had Jesus not been raised from the dead, and had it not been promised for believers' resurrection. Dawtmi, Jesuh thawhṭhannak lo in cun Jesuh Khrih hi zumh awk tlak a si hnga lo. Zumh awk tlak, rin awk tlak, hnangampi tlak tiah amah Jesuh bak nih a chim in hla phuahmi kha Jesuh ka chung chuak ṭhiamṭhiam si kha. Biathlam a ngan pathum a hme 14 ah a min hmanh ah Amen ti si. Even his name is Amen ti si va si ko. Dawtmi Jesuh hi tho ṭhan hlah sehlaw zumh awk a tlak hnga lo. Minung menmen a si hnga. Kan Bawipa Jesuh cu a tho. Jesuh hi tho ṭhan hlah sehlaw Pathian a si hnga lo. Pathian a si hnga lo. Zeicah? Jesuh nih minung a thawhtermi hna kha Thiang Thlarau ṭhawnnak in a thawhter lengmang hna. Pathian nih minung a thawhter. Tho ṭhan hlah sehlaw minung menmen a si ko hnga. Minung menmen a si i a si hnga i thihnak thlan le hell nih an teimi pa a si ve ko hnga. Minung tampi million mi ngan tampi religious founders in ka chim lai lo mu. So fanatic ti hna in nan ka ti sual lai. Let it be, I'm radical spiritually for the truth. I am fanatic for the truth. Alexander the Great a thi i a tho lo. Lenin communism a chuahpitu a thi i a tho ti lo. Father of Burma independence Aung San a thi i khati khan a lan ko. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh cu a thi i a tho ṭhan. Cucaah minung menmen a si lo. Hallelujah. A tho tho ṭhan lo sehlaw minung menmen a si hnga. Zumh awk a tlak hrimhrim lai lo. A rak chimmi vialte kha lih lawng te a si. Mi hlennak menmen ah mi kha amah follower a chiahnak menmen ah a rak chim kan ti hnga. Jesuh cu thinak in a tho ṭhan i zungzal in a nung i kan caah dinh lo in rian a ṭuan. Hallelujah! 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 Zapeibeng Bawipa thangṭhat hna usih. He never take rest even a second after being raised from the dead and having ascended to heaven, being seated on the throne at the right hand of his Father. And he constantly intercedes for us. He constantly pleads for us. Kan caah a kan nawlpiak lengmang. A nun lawng si loin, van a kai lawng si loin, pa oi lei kam ah a bawi ṭhutdan cungah a ṭhut lawng si loin, cat loin a kan nawlpiak. Zeirung ah Satan nih chunzan in pa sinah taza a kan cuai. Report a kan tuah. Report a kan tuah. Atu Burma ram ah khan CDM tuah zeimawzat an um. Ziah nang an in tlaih lo tiah kan hawipa ka ti i report um lo ahcun cuti meimei a kan tlaih lo ve. Report um bak ahcun ti awk a ṭha ve lo ti si. Satan nih hin pa sinah Pathian sinah report a kan tuah lengmang, lawsuit a tuah lengmang, suing a kan tuah lengmang, a kan tuah lengmang. Cu tikah Jesuh nih zei a ti? A nung pa ole kam ah a ṭhu. Zeidah a tuah? Ka pa, Satan nih report a rak pekmi kha a hman bak. A hman, a sual. Khimi pa, khimi nu kha a sual. Sihmanhsehlaw zangfah tein ngaithiam ko. Zeicah a caah ai pei ka thih cang cu, a caah ka thisen ka thlet cang a ti. Hallelujah. Hallelujah. A sunglawi tuk lo maw? Cucu a tho ṭhanmi pa kan Bawipa Jesuh a si. Cucu thihnak le thlan le hell tein a tho ṭhan i siangpahrang vialte lakah siangpahrang, bawi vialte lakah bawi bik, the best lawyer ever, kan Bawipa Jesuh cu a si. Hallelujah. Nangmah na Bawipa a si, ka Bawipa a si. Pumpak kan Bawipa a si. Cucaah cu kan Bawipa Jesuh cu biak a phu i, thangṭhat a phu i, cuaisan a phu i, i hlawkpi a phu i, a hmai ah kun a phu. Hallelujah. Hosanna, Hosanna tiah tum hna kha hlerpiak lengmang a phu ko kha. Cuti si ahcun lan rih hna u sih. Biakam hlun i thawhṭhannak cacang cheukhat. Biakam hlun i thawhṭhannak cacang cheukhat. Next slide kha zangfah tein ka vun rel thluahmah hna lai. Cacang tampi lakah pali lawng ka langhter kha. Nanmah tein rak i ṭial cio te u law. Number one, cheukhat nih cun Biakam hlun ah hin Old Testament kan cawnnak ah there is no hint of resurrection in the Old Testament a kan ti. Biakam hlun ah hin thawhṭhannak hmuhsaknak pakhat hmanh um lo ve a kan ti. Sihmanhsehlaw ka vun rel ka vun rel ṭhan tikah zeimawzat pi ka hmu hna. I cu hna chungin pali te ka vun rel thluahmah lai, ka hrilhfiah ti lai lo. Kha Job a ngan 19 a hme 25 in 27 tiang, Job chapter 19 verses 25 through 27. Zeicahtiah a ka tlanhtu a nun kha ka hngalh i, for I know my Redeemer lives ti kha si. My Redeemer lives tiah kan sak lengmang mi ka hi in cherhchanmi a rak si. Ni minung bik ahcun vawlei cungah a dir ṭhan lai. Tuzing i sunrise service ah kan sakmi kha a solfa phundang in kan sak. Kei ka thiammi phundang te na si. Ka Bawipa a nung ṭhan ti ka hngal. A dir ṭhan lai vawlei cungah tiah kei ka thiam kha. Ka hngal, ka hngal Jesuh Khrih a nung ṭhan tiah kan rak sak lengmang. Ka hngal bak, nun in ka hngal bak ti kha a si. Si a dir ṭhan lai. Cun ka cuar cu hrawh a si dih tikah ka titsa in Pathian cu ka hmuh lai. Amah cu ka mit hrimhrim in ka hmuh lai i midang nih si loin keimah hrimhrim nih ka hmuh lai. Hallelujah. Oh, zumtu pawl thawhṭhannak kha Thiang Thlarau nih in fianter te hna seh. Study nan tuah tikah. Number 2, Psalm 16:10. Cu ti ka si cu mithi khua ah khan na ka kaltak lai lo le na dawtmi cu khor thuk chungah na ka chiahtak lai lo caah a si. Hallelujah. Hihi Messianic prophecy ti a si i Jesuh thawhṭhannak kong chimchungnak Psalm chung hi. Cun pathumnak Isaiah 26:19. Isaiah a ngan 26 a hme 19 ah ka mi hna a thimi kha an nung ṭhan lai. Zumtu Pathian mi fa thawhṭhannak a chim ṭhan. E an pum kha a nung ṭhan lai. Hallelujah. An pum kha a nung ṭhan lai. Khuaruahhar si ti u. Hi cacang hi Isaiah 26:19 hi kuatkhat Korin a ngan 15 hi ka rak rel ṭi te u. Hi nan rel dih bak ah kuatkhat Korin a ngan 15 va kal te u. A fiang pop kuatkhat Korin a ngan 15 nih khan a hrilhfiah dih cang. An thlan i a itmi vialte kha an i hlau lai i lunglawm in hla an sa lai. Hallelujah. Dapti nih vawlei cu a hrinter ṭhan bantukin a thi ciami cu Bawipa nih a nunter ṭhan hna lai. Nunter ṭhantu Bawi kan ngei. Hallelujah. Thihnak in a tho ṭhanmi pa kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang hi a thimi pawl nunter ṭhantu Bawi a si. Hallelujah. Number 4. Daniel chapter 12 verse 2. Daniel a ngan 12 hme 2 ah Leidip chungah a itmi hna lak in tampi cu an hun i ṭhang lai. A cheu cu zungzal nunnak chungah an hun i hlau lai i a cheu cu zungzal huatnak le ningzahnak chungah an hun i hlau lai. Thawhṭhan ciocio ah thawhṭhan a yuiyua cu a purpose aa lo lai lo we ti kha Daniel a ngan 12 a hme pahnih ah fiang ten kan hmu. Hi hna pinah cacang tampi an um rih Bible cahlun chungah hin Jesuh thawhṭhannak kong le mithiang hna Pathian mifa hna thawhter an si ve lainak kong kha biakam hlun ah tampi a um. Cucaah biakam hlun le biakam thar an i pehtlai. Zeitik hmanh ah ṭhen awk an ṭha lo kha. Cucaah cathiang ning tein a tling thluahmah ko. Jesuh thawhṭhannak langhtertu thil zeimawzat te zoh tuah hna usih dawtmi hna. Next slide ah khan Jesuh thawhṭhannak langhtertu thil kha picture in kan vun zoh ta lai. Jesuh thlancawngtu pawl kha thlancawngtu pawl zeimawzat te an lang kho deuh lo khi an bawk ko. An fei he an nam he Rom ralkap pawl an congh nain san a tlai lo. Tunai kha choir zong in kan theih si ko lo maw? Cun solo zong in kan thei si ko lo maw? An congh le nain san a tlai lo. An thinphang tuk, an thinphang tuk kha. Thlan kha lungpi khi a pherh a ngan khawh ning cu sil in an sengh chi. Mi zeihmanh nih ong kho hna hlah seh tiin an seng chi. An kan on lai tiah a zultu pawl hna nih kan fir lai tiah an rat zong ah kanmah thlan congtu pawl hna nih hin kan tlaih hna lai i cozah sin ah kan chanh hna lai tiah hi hna pawl nih hin an conghmi cu si an conghtermi cu si a thi cangmi tiang conghter cu khuaruahhar si ngai ti u ruak conghter a sungluai taktak khattelei kan chim ahcun dawtmi hna kha thlan congtu pawl Jesuh than thlan congtu pawl nih oh an hmuhmi thil an congh bak ti cu fiang tein a lang sihmanhsehlaw next slide ah kan vun kal tuah lai kha tunai chairperson nih a relmi Matthai ngan 28 chungah khan li an hin vancungmi kha van in a rung ṭum i li ai hnin hallelujah kan Bawipa Jesuh aa thawh ṭhan khan li ai hnin a thih lio zongah li ai hnin hallelujah o khuaruahhar thil pakhat li ai hnin i cu vancungmi a ceunak nih khan Rom ralkap thlancawng pawl kha a vun kah hna tikah an ṭih tuk i mithi bantukin an tlu panic attacking panic attacking an si an hmuh vancungmi bak an hmuh an hmuh ko kha thlancawngtu pawl bak kha the first witnesses of the resurrection of Jesus Christ an si but they did not want to testify it because they were bribed tuzing ah kan chim zeicah annih nih an chim phuan duh lo Jesuh a thawh ṭhanmi a tho ṭhanmi pa Jesuh a hmu hmasa cemtu an si nain an chim phuang duh lo zeicah annih cu latpek an rak si ziknawh an rak si phaisa in phaisa in an ka an rak phih i biatak kha pingpalo ah an merhter hna sihmanhsehlaw biatak kha khuh khawh a si lo tiah tuzing ah zeimawzat pi kan chim cang kha si next slide ah vun kal u si next picture ah kha thlan kha lungpi cu vancungmi nih a thawn cang hallelujah vancungmi nih a thawn i Pathian thlarau nih Jesuh cu thihnak in a thawhter ṭhan hallelujah Rom a ngan pariat chungah kan hmuh si lo maw Pathian thlarau bak nih a thawhter ṭhan kha a thawhter ṭhan Jesuh thlan chung in kha thlan kha lung ai thawn i Jesuh cu a tho cang kan ti Jesuh cu a tho cang kan ti kha next ah kha nu pawl kha an hung kal Jesuh ruak pum kha zihmui va thuh ṭhan ding ah khan foi le bai ten rop hlah seh tiah hi nu pawl hi an lung cu rang bak they are very quick in action women are they are really quick in action but sometimes or most of the times it's good tha ko tam deuh cu tha ko pa pawl hi kan in hing hnuai lengmang i thlarau lei zong hnuah kan um lengmang i o thluachuah kan co kan dih lengmang kha si ko seh kha an kal thlan khar lung seng chih lo hmanh nah sehlaw an thon kho hnga lo zei khua dah an ruat ka ti hei tuak tuah u anmah tein an thon an thon khawh lo dingmi thlan lung kharpi um a cu ahcun zultu pawl hna zong kha kan bawm te lo ra u law tiah sawm ve lo tein anmah tein an i thawh ko anmah tein an i thawh ko zeitluk in dah Bawipa Jesuh an duh i an tlaihchan hallelujah o ṭih zong an ngei lo an duh le thancongtu pawl hna zong nih cun kan tlai te ko hna seh a kan tlaihhrem le tlaihhrem zong va si ko seh bia chia bia chia kha cem ah a zeitin a zeitin a va siah kan kal phot lai. A zeiti a zeiti si ah Jesuh sinah kan kal phawt lai ti ve ko hna usih. Hallelujah. Hallelujah. A zeiti zeiti si man ah Jesuh sinah kal phawt ko usih. An kal. A hun i dah thlan kha lung kha a kan thawn piak hnga an ti. An i ruah ve ko. An lungre thei. Sihmanhsehlaw hnu an tolh lo. Dawtmi Jesuh sin na kal hnu paohpaoh cun Jesuh na tawn hlan kha kal cang ko. Hallelujah. Hnu ah i mer ṭhan ti hlah. Hi nu hna zong hnu ah an i mer ti lo. An kal, an kal, an kal i than kha lung a rak i thawn kha an hmuh cang. An lau tuk fawn. An khuaruah a har fawn. Cu ahcun Pathian vancungmi pahnih an sinah pup an i lang. An lau. Vancungmi nih an vun chawnh hna tikah an ngang ko i vawlei an zoh, cung hmanh an zoh ngam lo. Vailam ah khenhchihmi pa Jesuh nan kawl timi kha kan hngalh. Zei ruang ah hin, zei ruang ah hin a nungmi cu a thimi lakah nan kawl. Hi ka hin a um ti lo, a tho cang, hallelujah, a tho cang tiah Jesuh a thawh ṭhannak a chim hmasa cemtu, a phuang hmasa cemtu hi vancungmi an si, hallelujah. Jesuh Khrih kha khamtu kha tuzan ah Bethlehem khua ah a chuak cang tiah a that hmasa cemtu le a thangṭhat hmasa cemtu zong kha vancungmi thiamthiam an si. Hi zong ah vancungmi a tho cang. Hi biafang pathum an chim si ko lo maw? Kha Luke a ngan 24 a hme paruk ah cun Matthai a ngan 28 chung zong ah khan kan hmuh ṭhiamṭhiam a hme paruk ah. He is risen. These three words are very powerful. The most powerful words ever are these three words. He is risen. And these words shook the Roman Empire. And these words shook the Judaism. And these words shook the entire kingdom of Satan and darkness. Hi biafang hmual ngei taktakmi pathum nih hin Rom pennak bik ah a hninh. Judah biaknak phung, Judaism kha a hninh. Satan pennak pi kha fakpi an hin i a celh in an celh lo. A tho ṭhan cang. Hallelujah. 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 Na Bawipa Jesuh a tho ṭhan cang tiah kan pong i ummi a tlawm bik pahnih kha lunglawm tein kan chim tuah hna lai. Na Bawipa Jesuh a tho cang tiah. Na Bawipa Jesuh a tho cang. Na Bawipa Jesuh a tho cang. Na Bawipa Jesuh a tho cang. Hallelujah. Hallelujah. Kha rak zoh u an ti. Kha a tuanbia ka chim ti lai lo. Hi hna pawl hin an langhter thluahmah si ko lo maw? Rom hi ka ah Rom ralkap pawl thlan congtu pawl nih cun Jesuh a thawh bak an hmu ko na tein an chim duh bak lo. Phaisa an duh deuh. Nihan ni hna dawtmi phaisa maw kan duh deuh lai, vawlei chaw maw kan duh deuh lai kan Bawipa Jesuh? Vawlei chaw maw kan duh deuh lai, biatak. Biatak hi ṭanh deuh cang ko hna usih. Kan caah a thi a tho thin a tho thanmi pa kan Bawipa Jesuh duh cem cang ko hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Kha si dawtmi hna kha. Next. Kha nu pawl cu an va kir i vancungmi nih chimh hna bantukin le Jesuh nih tho ṭhanmi pa Jesuh nih chimh hna bantukin zultu pawl cu an thinphang tun inn khat ah an rak i pung dih an rak an rak ther lengmang. Rom ralkap nih a kan tlaih hnga maw? Hi Judaizers pawl, Judah tlangbawi pawl le Farasi pawl hna nih mi rak thlah riangmang in a kan tlaihter hna hnga maw tiah an thin a phang, an thin a phang. Cu ahcun nu pawl an va pha. Ai, kan Bawipa Jesuh a tho cang dakaw, thlan chung ah um ti lo tiah an mit hmuh an kut tongh vancung mi nih an na bak an pong bak ah an chimmi hna kha tette an va khan tikah a zum lomi pawl hi pa ṭheuṭheu ti. Thomas thok in pa pawl zultu pawl ai nan nih nu pawl cu an nan hmu sau tuk e, bia nan perh si ko lai. Perh kat theology philosophy chuahpi tu kha Holland ah um si lo maw Laimi lak ah Damuko magazine ah ca tial lengmang perh kat philosophy tiah a chuahpi. Perh kat timi cu chamhchih ti si. Chamhchih a hmangmi nu pawl nan chamh than hoi ko lai ah. Nan ning ṭi tuk in nan mit vai in nan hmuhmi hna kha thongbang thli a hranmi hna kha nan chim si ko lai. An zum kho bak hna lo. An zum kho hna lo. Cu lio ah palhei khat lakah pahnih, palhei khat lakah pahnih cu hi an si: Peter le John mino te. Leklak an tho i an le An tli ve cang, thlan ah an tli. Duhsah ten an kal lo. Bawipa Jesuh ton dingah a tlik in tli ve cang hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Tli ve hna usih. An tli thluahmah, an tli thluahmah. I mino deuh a si caah Johan cu Peter nakin tlik a ṭhawng deuh. Peter cu lupu seitu. Khan niam si, seitu cu um ta rih ko seh mu. Khan niam si, ISBC ahodah ahodah khan niam hnga thei ve hlah. Kei hi ka khan sang pah ko tiah ka hi ruah cu India ka kal ciam ni ka la ka hoi pawl hna le naka ka hoi pawl hna lakah ka dir cu ka pil thluahmah hi can long ka phan hai ai nanmah pawl ka lak i um cu ka duh lo ka ti hna an khuaruah a har a thin kan hunter ti an ruah why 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 an ti I feel like suffocating ka thawpit ka ti hna you guys are so big and so tall I'm so small in the midst of you I feel so suffocating ka ti hna an nih chuak tuk Peter cu Peter nih kar khat a kalmi kha eh Johan nih kar khat a kalmi kha Peter caah cun kar hnih va hau cang cu tikah Johan nih thlan a phan hmasa thlan a phan i thlan kha lung ai awnmi kha a hmuh a hmuh i ngang ko in a dir phup Jesuh a thawh ṭhannak a langhtertu thlan khar lung ai thawnmi nih Johan cu ngang ko in a tuah i a lutter lo. Sihmanhsehlaw a hnu ah tup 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 tiah a rak ti ve mi pa lupu pa short one short man Peter short as well as short temper and quick in action a rak ti ve lengmang i thankhar ai ong ko a hmuh i anih cu second pakhat zong dia loin pup a lut colh ko hallelujah Jesuh ton dingah zeihmanh nih kan don hlah seh hallelujah a lut i a chungah a va phanh hnu ah khan zeidah a um Jesuh ruak puan zualnak puan rang vialte linen clothes kha amah ning tein um kha a hmu cu hnu lawnglawng ah Johan a lut ve na phan hmasa lai na tein Jesuh ke hram ah na bok hmasa lo ahcun a bok hmasa mi nih thluachuah an in co khan ṭhiamṭhiam ko lai cu kan phan bak ah khan bok colh ko hna usih hallelujah kha hi hna pawl nih hin hi hna pawl cu an kir ṭhan i Peter nih cun khuaruahhar ngai in a ruat lengmang a thluak a hman ṭhan huai cu ngatlai pa cu a khuak a thluak a hman ṭhan kha ai si ko seh hi hna pawl nih hin kha aw Jesuh a tho timi kha thankhar lung pawl hna nih khan Jesuh a tho ko ve timi kha fiang tein an langhter. Cucaah Jesuh kha next slide lei ah vun kal hna usih. Kha hna pawl hi picture pawl cu an vun si. Picture pawl an si. Ai phone silence lomi kan um theo lai dah. Mino pawl kan um maw? Kei project tha lei in silence your phone ti si ko hi please please ti si zangfah tein ti si okay kha Jesuh voinak thlan kha atu kan vun chimmi pawl kha si. Thlan khar lung vancungmi nih an thawn. Jesuh ruak puan pawl hna nih khan an langhter. Cun a pahnihnak ah cun vancungmi bak nih tette an khan. Vancungmi bak nih a tho cang. He is risen tiah an vun chim. Pathumnak ah thlan sorry thlang si lo i thlan congtu Rom ralkap nih an hmuh i an chim. An hmuh in an chim bak. Oh sinah dah an chim? Oh sinah dah an va chim? Oh Judah tlangbawi pawl sinah an chim. Judah tlangbawi pawl sinah an chim i cuticun si an ti tik ei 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 dai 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 kha a zultu pawl nih kan i hngilh karlak ah an rak rai an fir i an kalpi tiah nan chim lai i Pilate nih a theih sual si ahcun kanmah nih explanation kan tuah lai nan nak cu him ko lai phang hlah u ceilak tein phaisa an pek hna an ka an phih hna hnoh peih hnoh peih nak caah ka phihnak caah phaisa ceilak te an pek hna cuticun annih nih cun biatak kha an chim ngam ti lo kannih cu biatak a chim ngammi si dingah Pa Pathian nih ralṭhatnak thiang thlarau a kan pek cang hallelujah hallelujah cucaah thawhṭhannak thong hi kan chim phuan ko lai thong vialte lakah hmual ngei cemmi thong cu thihnak in a tho cang thlan in a tho cang mithi hna lak in a tho cang Jesuh cu a tho cang hi ah hin a um ti lo ti hi a si cu thong cu lamkaltu nih an chimmi a si ve i kannih zong nih nihin ni tiang kan aupimi thawngṭha biatak cu si hallelujah cu nih cun minung nunnak a thlen i Satan pennak ah a bitter thluahmah i Pathian pennak ah a kauter thluahmah hallelujah hallelujah khan cun Jesuh cu nu hna sinah a lang kha a langhnak Bible ca rak rel te u lamkaltu hna sin ah Jesuh a lang a zultu pawl hna sinah a lang i Thomas voi kha cu a rak um hoi lo kha kha kong kha ka chim ti lai lo nanmah tein rak rel u Cun kuatkhat Korin a ngan 15 a hme paruk ah Paul nih a chimmi ah minung 500 nak tam sin zongah khan Jesuh kha aa lang. i a thawh ṭhan hnu ah ni 40 vawlei cungah a tlongleng i rawl a ei ti a ding. A zultu pawl hna khan an tlongleng ṭi ṭhan. Biaro tampi a chimh ṭhan hna. Hi vialte le a dang tampi zong an um i hi hna pawl nih hin Jesuh cu a tho ko timi kha ṭha tein fiang pom in an langhter. Mi zei mi zei hmanh nih a tho lo an ti zong a tho ti kha tho si ko. Hallelujah. Pathian bia nih a chim fawn. Tette evidence tampi a um. Evidence tampi a um. Cu hna lak ah pakhat tunai an tukvelhnak kha kan hmuh si lo maw? Vailam cung an thlai i zoh hmanh u. Scientifically a nungmi a nungmi takpum kha fei in sawh law thim in sawh law nam in sawh law thisen lawng a luang lai. Only blood will gush out if you pierce a living human being. But if you pierce a dead body, a dead human body, both liquid and blood will gush out. Ti le thi a rak chuak lai. Kan Bawipa Jesuh vailam cungah Rom ralkap nih a fei in phop a vun chun ah khan a hnak in zeidah a luang kha? A kan khamtu a hnak chung in vun sau tuah u. Kha a chuak cang ka lung chungah um zungzal seh, mi sual thiannak tiva. Hallelujah, hallelujah. Hi chungin a luang cang ti si kha. Hi chungin a luang cang. A nak chungin thisen le ti a luang. Cu nih Jesuh a thi bak ti kha evidence tette a ṭha ṭha a pek. Cu tikah a thimi lawnglawng ca khan resurrection timi kha hman a si i Jesuh cu a thi bak, a tho ṭhan bak. Hallelujah. Kha cucu evidence pawl kan vun hmuhmi pawl hna an vun si i next ah vun lan tuah hna u sih. Jesuh cu thihnak in a tho bak ko timi pawl kha tu kha kan vun chim thluahmah. Cu ti si ahcun hi lei hi kha atu cu thlarau lei thil. Number 3, Jesuh thawhṭhannak nih the resurrection of Jesus Christ accomplishes us or brings us something and something and something. And tampi lakah hi te hi kan vun chim tuah hna lai. Jesuh thawhṭhannak nih zeidah a langhter? Number one, biakam hlun i Pathian bia a tlinter. Biakam hlun chung i tunai kan vun zohmi pawl hna kha a tlinter. Pathian bia cu a tling. Hallelujah. A bia ning in kan Bawipa, kan Bawipa kan Pathian hin rian a tuan kha kan rel ciami pawl tete a si ca a si cang caah khan Bible cacang khan nanmah ten rak i lak u. Biakam hlun chung i Jesuh a thi lai i a tho ṭhan lai ti chimphuan chungnak bia kha a tlinter Jesuh thawhṭhannak nih. Number 2, Jesuh chimmi bia a tlinter. Jesuh nih mi fapa hi, mi fapa hi, mi fapa hi, the son of man, the son of man, the son of man tiah amah le mah ai chim, an a chim lengmang i misual hna kut chungah chanh ka si lai, shall be delivered into the hands of the sinful ones and shall be crucified and on the third day shall be raised from the dead and shall be given glory. Cucu Jesuh nih a chim lengmangmi, a chim lengmangmi, a zultu hna sinah a chim lengmangmi kha a si i Jesuh chim chung bia kha kha Jesuh chim chung bia kha hei chim ko usih. Kum thum chung kha kha a chim hna hei ti ko usih. Kum thum chung kha kha a chim hna i a kum thumnak bak ah a tling. A kum thumnak AD 30 kum thum April ni nga zing ah a tling. Hallelujah. AD 30 kum thum April ni thum ah Jesuh a thi, vailam cungah a thi. AD 30 kum thum April ni nga zing ah Jesuh a tho. A date kha scholars pawl nih an chimmi a hman ko si ahcun a date kha piahtana ah chia duh hlah usih. A thawh ṭhannak nih khan a bia chimmi a tlinternak kha a langhter ko. Number 3. Number 3 ah zeidah a cang? Khapnak rian lim a sinak a langhter. Hallelujah. Jesuh kha a rat long ra sehlaw khapnak rian kha ai lim hnga lo. A thi long thi sehlaw ai lim hnga lo. Zeicah? A tho ṭhan ti lo hen cu. Nunnak a phorh kho ti lo hen cu. Sihmanhsehlaw khamhnak rian a lim cang, totally accomplished a sinak cu thihnak in a thawh ṭhannak ah khan a si. Hallelujah. Cucu zeicah number one, sual ngaihthiamnak caah for forgiveness of sins, for remission of sins. Number two, sual thiamnak for cleansing of sins. Ngaihthiam hnuah ṭawl a si. Ngaihthiam in ṭawl loin Pathian nih a kan chia lo. Kan thurhnomnak vialte kha a kan ngaihthiam hnu ah a kan ṭawl ṭhan dih cang. Hallelujah. Cucaah misual thiamnak tiva tiah tunai kan sak kha. Cun thiamcoternak. What does it mean? Justification. Even when we were still sinners, yet we were declared justified. We were declared righteous. We were declared reconciled with God. And now we can be the children of God. Cucu si. Kan sual ko lio ah khan na sual lo tiah biakhiah biak kan rak si i a ding lomi pi kha na ding ko tiah biakhiah biak kan rak si i Pathian ral a si komi kha Pathian he nan i rem cang tiah biakhiak piaknak kha a tlamtlinter. Hallelujah. Kha cuticun kannih cu Pathian fa kan vun si kho cang. Next lei ah vun kal usih. Palinak ah thihnak thlan le hell tei an si cang. Thihnak thlan le hell tei an si cang. Hi te cu ka vun rel tuah lai. Kuat khat Korin a ngan 15. Kuat khat Korin a ngan 15 a hme 54 in ka vun rel lai. Cun a rawk khomi nih a rawk kho lomi aa hruk i a thi khomi nih thi khawh lonak aa hruk tikah cun Cathiang nih thihnak cu hrawh a si cang, teinak cu a tling cang a timi kha a tling lai. Thihnak na mi teinak cu khuazei ah dah a um? Thihnak mi nganfahnak na pek khawhnak hmual cu khuazei ah dah a um? Thihnak nih fahnak pek khawhnak hmual a ngeihmi cu sualnak in aa lakmi a si i sualnak nih a ṭhawnnak cu nawlbia in aa lakmi a si. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin teinak a kan petu Pathian cu thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Cucaah ku le ka nau hna fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Hallelujah! Jesuh in kan foundation zeihmanh nih kan ṭhial ti hlah seh. Bawipa rian teimak tein nan ṭuannak ahcun i manh lo ngai in um zungzal ko u. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lo ti kha nan hngal. Thihnak, thlan le hell a tei cang. Kan tei khawh lomi vialte a kan tei piak cang. Hallelujah! Cun Jesuh thawhṭhannak nih a nungmi ruahchannak a kan pek. Ruahchannak ngei lomi pawl hna cu mi zaangfak ngai an si. Kannih Pathian mifa hna cu ruahchannak a ngeimi kan si. Hallelujah. Cucu khoi kan kan hmu. Kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawhṭhannak in kan comi thluachuah a si. Ruahchannak number one zungzal nunnak. Martha, na thei lo maw? Keimah hi thawhṭhannak le nunnak ka si. Hallelujah. Oh, cu nunnak cu Jesuh nih a ngeihmi, Pathian nih a ngeihmi divine life, eternal life. Zoe a si. Not physical life, not mental life, but a divine life. Only God can give. Cucu Jesuh thawhṭhannak nih kannih kha a kan pek. Hallelujah. Oh, cucaah kan taksa pum thi ko hmanh sehlaw zungzal in kan nung lai kan ti. Hallelujah. Cu ruahchannak he a nungmi kan si. Zapei veng Bawipa sunparnak pe hna usih. Zungzal nunnak a co cangmi Pathian fadawt hna thawhṭhannak thawngin a vun chang ah kan tho ṭhan ve lai ti kha a si. Hallelujah. Kan taksa pum a thih ko zongah kan tho ṭhan ve lai. Khuaruahhar in Australia hna ah theologian pawl che tiah Bible student pawl, theological student pawl debate an tuah. If we are cremated when we die, how can we rise again bodily? Nothing is impossible with God. Hallelujah. It doesn't matter whether your body, your dead body is cremated or not. God will do. God will do his part when the time comes for you to rise bodily, to wear a resurrection body. Na thi ah khan nang na pum kha mei in khangh na si le na si lo khan a poi hrimhrim lo. Pathian caah thi si kho lomi um lo. Hallelujah. An in khangh pek khangh lo pek a can a zat tikah cun na taksa pum lei pum kha an phoih piak cang i thawhṭhan pum an hruk ter te lai. Hallelujah. Kha cucaah kan tho ṭhan ve lai. Thawhṭhan dingmi kan si ve ti kha ruahchannak kan ngei. Cu ruahchannak he a nungmi kan si. Cun Jesuh a ra ṭhan lai. Kuat khat Korin a ngan 15 a hme 23. Jesuh a tho hmasa i cun a ra ṭhan lai ti si. Jesuh thawhṭhannak nih zeidah a hmuhsak ṭhan? A tho ṭhanmi pa van a kai cangmi pa hi kannih a zumtu pawl hna lak i amah sinah um ve awkah a kan lak lai. Cu lak ding ah cun a ra ṭhan lai ti hi si. Hallelujah. Ni ni ah Jesuh thawhṭhannak kha hlohlak in daihter dingah zikno a rak si bantukin ni ni ah Satan nih zei philosophy dah a hman? Liberal philosophy hmang in, liberal theology hmang in hi thawhṭhannak um ti lai lo ve, Jesuh a ra ṭhan ti lai lo ve ti kha biatak kha merh ṭhan ai tim. Sihmanhsehlaw a mer kho lai lo. A bia ning in kan Bawipa Jesuh cu a ra ṭhan ko lai. Hallelujah! A thawhṭhannak nih a langhtermi cu kan caah a ra ṭhan lai. Cucaah kan cu timhcia ten kan um lai. We should all get ready to meet the Lord Jesus Christ. When he comes to take us, we should not be found wanted. A baumi kan si awk a si lo. A rat tikah cun a tong dingmi kan si kan si a hau. Hallelujah! Cucaah cun tipcia tein um hna usih. Jesuh sinah kan um ve te lai. Oh, a va sunglawi hringhran dah. Thlan nih a tei lo hen cu. Kan nih zong thlan nih a kan tei ve te lai lo. Zeicah zungzal nunnak hrawmh cangmi kan si i thawhṭhan nun hrawmh cangmi kan si i amah sinah kan um ve te lai. Zungzal in zungzal amah he kan um ṭi lai i amah he kan uk ṭi lai i atu ah ai ua taktakmi Jews pawl hna hi kum thongkhat pengnak ahcun kan uk te hna lai cu. Van le vawlei karlak ah kan kan chuk kan tum kan tum kan kai lai. Jesuh thawng in a tho ṭhanmi Jesuh thawng in a tho ṭhanmi pa Jesuh a zummi cu Jesuh he an uk ṭi ve lai. Hallelujah! A vun a tang ah hmual ngeimi Thiang Thlarau rianṭuannak a langhter. Jesuh hrinnak ah siseh, Jesuh nih kan ca i rian a ṭuannak vialte ah siseh, cun a thawhṭhannak tiangah hin mu Thiang Thlarau rianṭuannak tel loin zeihmanh thil a cang lo. Nihin ni zong ah kan nunnak ah rianṭuantu hi Thiang Thlarau si. Hallelujah! Cu Thiang Thlarau cu kan nunnak ah zalong tein rianṭuan ko seh. A dawn bel dawn sual hlah usih. A doh bel doh sual hlah usih. A ngaih bel chiatter hlah usih. Ephesians chapter 4:30 ah do not grieve the Holy Spirit a ti caah Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u, a lungfahter hlah u a ti caah kan Bawipa Jesuh man thihnak in a thawhtertu Thiang Thlarau a rian ṭuan duh lo tiang in kan nih nih a ngaihchiatter hlah u sih. Hallelujah! Kan nunnak tu ah Thiang Thlarau cawlcang thluahmah ko seh. Jesuh hmanh a thawhter, nangmah le keimah thinlung nunnak zong a remh kho ve. Hallelujah! Khrih chungah sertharmi dihlak in totally total creation si ding ah khan a kan sersiam kho ve, transformation a kan pek khawh ve. Cucaah Thiang Thlarau kan lakah cawlcang thluahmah ko seh. Cucaah dawtmi kan Bawipa Jesuh hi thawhṭhannak le nunnak a si. Thawhṭhannak le nunnak a si. Kan zumhmi zumhpalh a si lo dakaw. Hallelujah. Ca kan thiam ah thiam lo ah zumhpalh a si hrimhrim lo. Kan caah a thi i a tho ṭhanmi pa Jesuh kan zumh. Hallelujah. Na fim ah fim lo ah na zumh ah khan dakaw Pathian fa sinak thiang thlau pek na si cu. Hallelujah. Cu a zum cangmi pawl cu our living martyrs of Jesus Christ, the reason Jesus Christ. A tho ṭhanmi pa Jesuh caah Martha an si cang. Hallelujah. Martha timi cu zeicah zeidah a si? Biatak kha thih tiangin a dirpitu an si cang. Vawleicung kan nun chungah zumh awk tlak tein kan caah a thi a tho ṭhanmi pa Jesuh caah khan Martha si ve hna usih. Rom ralkap bantuk hna in cun vawlei nuamhnak le thil dangdang nih kan hleng ve hna hlah seh. Kan pialter hna hlah seh. Phaisa nih annih cu a pialter hna. Vawlei fimnak philosophy a phunphun nih kan ner kan ner hna hlah seh. Kannih cu a thi a tho ṭhanmi pa a zummi kan si. Kan foundation cu thihnak le thlan le hell nih a tei kho lomi pa kan Bawipa, kan khamhtu, kan siangpahrang Jesuh a si. Hallelujah! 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 A thi chung in ṭhawnnak a luang si ko lo maw? A thi chung ṭhawnnak a um. Cu ṭhawnnak in thianh cangmi kan si cang. Cu tluk in a sunglawimi cu khoika dah na hmuh kun lai? Na Bawipa Jesuh chung lawnglawng ah na hmuh lai. Cun na Bawipa cu duh bik cem ve law daw bik cem ve cang. Thawhṭhan nun a ngei cangmi, thawhṭhan nun a ngeimi ning in Jesuh hnu zultu ṭha si i zuam ko hna usih. Jesuh tette ṭha si i zuam ko hna usih. Mi zei mi zei nih a tho ṭhan lo an ti zong ah khan hi kan lu sakan hi chuak ko seh. Hi chungah cun ka zumhmi pa ka hngalh ti ko usih. I know whom I have believed. I know whom I have believed. Ka zumh cangmi pa kha ka hngalh ko e ti hna usih. Cu kan zumhmi pa cu thihnak a tei i a tho ṭhanmi pa kan Bawipa Jesuh a si. Hallelujah. Zapei beng sunparnak pe hna usih. Kan dihlak dir hna usih law tunai kan sakmi a thi chung ṭhawnnak timi kha kan sak ṭhan tuah hna lai. A thi chung ṭhawnnak praise and worship team kha cungah rak kai u law thisen in a kan cawk. Cu ṭhawnnak cu hmang thluahmah tuah hna usih. Kan caah a thlet cangmi thisen ṭhawnnak kha hmang usih. Kan fale hna zong tuam lengmang hna usih. Kanmah zong i tuam usih. Satan le a party pawl nih tei khawh lo dingmi, thu phauh khawh lomi sil cu kan Bawipa Jesuh thisen a si. Na sual thilrit in na luat cang lai maw? Na Bawipa Jesuh kha na nunnak dihlak in sunparnak rak pe tuah. Na caah a thi a tho ṭhanmi pa. Celebrate rak tuah tuah. Ṭhawnnak a um, Kalvari ti in thleng awk a ra tuah. Ṭhawnnak a ti cungah a um. Ṭhawnnak a um, khuaruahhar ṭhawnnak tufa ti cungah khan. Ṭhawnnak a um, khuaruahhar ṭhawnnak tufa ti cungmi cungah khan. Aw thlaraunak in na rang deuh lai maw? A thi cung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Ti lawngah sual murnak a thiang dih cang. Ṭhawnnak a thi cungah a um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tufa ti cungah khan. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tufa ti cungmi cungah khan. Na Bawi Jesuh ca rian na ṭuan lai maw? A thi cung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Nifa a thangṭhat hna na sa lai maw? Ṭhawnnak a thi cungah a um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tufa ti cungah khan. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tufa ti cungmi cungah khan. Cu tluk in a kan dawtu Pa Pathian sinah le a nunnak tiang pek in a kan tlanh i a thi i a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh kan siangpahrang sinah le cu vialte a kan pemhtertu Thiang Thlarau sinah cun sunparnak voi thum pe in cuticun lawmh bia chim hna usih, man hna usih. Hallelujah! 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 Amen. Bawipa nih min thangṭha seh kan i lawm. Thihnak na tei, na taksa na khekkhawi, na thisen na thlet, na thi sihmanhsehlaw thihnak le thlan le hell nih an in tei lo i Na Na tho ṭhan i kannih cu thiamcoter kan si cang. Na tho ṭhan i kannih cu luatter kan si cang. Na tho ṭhan i kannih cu ngaihthiam kan si cang. Na tho ṭhan i kannih cu mi dingah rel kan si cang. Zungzal nunnak pek kan si cang i ka Bawipa na min thangṭha ko seh. Cu na thisen chungah cun ṭhawnnak a um. Jesuh thisen in tuni a rami nangmah an thangṭhattu vialte Jesuh thisen in ka tuam dih hna. Jesuh thisen ka kuh dih hna. ISBC chungtel vialte hi hmun ah a phanmi siseh a phan kho lomi vialte dihlak te Jesuh thisen ka tuam dih hna. O kan caah a thi a tho thanmi kan Bawipa caah hin zumhawk tlakmi nusal pasal ṭha si ve cang hna usih law dawtmi hna na Bawipa caah rian na ṭuan lai maw tiah tu nai hlah nih a kan hal si lo maw? Kan Bawipa caah zumhawk tlak nusal pasal ṭha si ve cang hna usih. Na caah a thi a tho thanmi na Bawipa Jesuh Khrih na khamhtu na siangpahrang caah khan zumhawk tlak nusal rak si ve cang law zumhawk tlak pasal rak si ve cang. Cu te cu Bawipa nih a duhmi a si. Ka rat ṭhan tikah hin zumhnak hi vawlei ah ka hmu hnga maw a ti. Kannih lakah cun zumhnak hi hmu ko seh. Zeicah kan cai a thi a tho ṭhanmi pa a si i kan lungpi a si, kan foundation pi a si i kan khamhtu a si i kan caah kan i lak cangmi nunnak chang kan ei cangmi a si i nunnak thisen kan din cangmi a si caah cu kan Bawipa caah cun zumhawk tlak tein nung cang hna usih. Thawhṭhannak nih a ratpimi thawhṭhannak hmang in kan Pathian nih thluachuah a kan pekmi vialte kan dihlak cung atu te atu sumlam can te ah hin a thar in luang ṭhan dih ko seh. Maw ka pa kan caah na ṭha, kan caah na ṭha. Nihin nangmah kan in thangṭhat i ne ke hram kan kunnak a hram dongh tiang nangmah nih na kan umpi caah ni min thangṭha ko seh. A lam kip in na kan cawm i kan nun kan na sersiam caah ni min thangṭha ko seh. Na fapa hi a thi i kan caah a thi i a tho ṭhan ti zong kha na bia tak na bia nung a thar na kan theihter ṭhan i na kan cawm i kan zumhnak kha na fehter chinchin caah ni min thangṭha ko seh. A tehte ṭha kan si khawhnak ding zongah bawmtu Thiang Thlarau na kan pek caah ni min thangṭha ko seh. Nihin ah Pathian nung kha thlarau le biatak in a bia i a thangṭhattu fanu fapa nan dihlak cungah a fek i zungzal hmunmi Pa Pathian dawtnak, thihnak thlan le hell tei in a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le cu vialte a kan pemhter, a kan hngalhter i bia a kan ruah i a kan hawikomh i lam a kan hruai i a kan ṭhawntertu Thiang Thlarau Pathian hawikomhnak cu dong cat loin um camcin ko seh. Amen. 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 Bawipa nih thluachuah pe chin hna seh. A thi chung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Kalvari thi lai maw? A thi chung ṭhawnnak a um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tufa thi cungah ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tufa thi cungah ṭhawnnak a um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tufa thi cungah ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tufa thi cungah ṭhawnnak a um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tufa thi cungah ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tufa thi A tho ṭhanmi Jesuh nih in ṭinpi hna seh law in umpi camcin ko hna seh.